Ahí está. Porque te está avisando, no, entendido tenés que poner. Te está avisando que está en YouTube. Ahí está. Apareció esa cosita. Hoy se va a poder abrir YouTube. Estamos, ahí está en directo YouTube, ahí voy a poder abrir el enlace. Se pudo. Para mí lo que había que hacer es que cuando entro, como somos nosotros los que compartimos el YouTube, cuando entro tenemos que tener la cuenta prendida. Antes entrábamos así nomás, sin tener la cuenta. Pero ahora con la cuenta, para mí es eso, podría ser otra cosa, no sé. Ahí está. Papi, se dice herético. Pero a propósito, porque estoy buscando ese nombre. Eso se queda con él. Hola Mario, va el aporte Mario. Por ahí, por ahí, para aporte, ese gente cuera. Hola Mario, oh, estamos con toda la pila hoy Mario, ¿eh? Ojo, ¿eh? El calor que tiene así, ¿eh? La pila. Pila, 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 dice. Siempre pila. Juancho. Oh. ¿Qué tal, Mario? ¿Cómo andás? ¿Cómo va? ¿Todo bien? Todo bien, Juancho. Qué bueno. Tranquilo, pa, tranquilo, Kiber. Muy bien. Hola, Ramoncito, Elcita, ¿cómo andan? Hola, hola. Sí, saludalo. Así como ahora en la mañana, no, ahora que me voy a dormir. Estamos bien, parece que en el otro era y viene acá. Qué colorcito, Ramón, ¿eh? Sí, ¿viste? Sí, no, en la cara, digo, en la cara, sí. Quemadito. Ah, no, más vale si estoy en Mar del Plata. Qué lindo. Vas a ver que estuve trabajando en la carpintería, ah. La construcción. Ah, vi alguna foto, vi alguna, de alguna. Sí, pero ahora viste que ya el seguro no se hace responsable, entonces quedé afuera. Ah, ¿responsable de qué? ¿Eh? ¿De qué? ¿Responsable de qué no se hace? Por la edad. Ah. Por la edad, 68 años, entonces ya no. No, ¿viste? Y tiene razón, ¿viste? Porque ya soy persona de edad, me tengo que cuidar. Ya, ahí va. Anda que me agarre un pico de calor, chao, ¿viste? En cambio, viste, la carpintería tiene que trabajar allá arriba, ¿eh? En el sol. Sí, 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 siempre arriba. Ah, siempre en el siempre sol. Van para arriba. Sí, no es como el albañil que está trabajando adentro. Sí, es sacrificada la carpintería. En el verano, en invierno. Esa está recontenta porque no voy a trabajar más. Ah, sí. Sí, no. Mari lo quiere hacer trabajar a Irrito, pero no puede, dice. Ah, no, viste, Irrito, bueno, él siempre fue así. Yo encuentro el trabajo y la devuelvo. Mire, acá hay un trabajo, es suyo, tome. Te la regalo, le digo. Y bueno, ¿para qué va a trabajar tanto? Ya trabajamos lo que teníamos que trabajar. Ya no quiero seguir apoyando este sistema de cosas, edificando edificios. Bajar de... Vamos a ver si rescatamos a alguna persona para el nuevo mundo. Eso es lo mejor. ¿Qué amiga por ahí? Hola, Silvia. Amiga, ¿cómo está? Haga, sí. Va el aporte. ¿Cómo te trata el calor? Hola Silvia. Calor, calor, mucho calor. Hola, Mba'éichapa. Silvia. Hola, y Mario. Todo bien, todo bien. Mba'éichapa ña Elsa. Porãnte ña Silvia. Ariko. Aiko porãnte. Ha nde ña Elsa. Rohecha porã, se ve que aiko porã. Ahí. De Laura oĩ hína. Hola, Avi. Hola, Avi. Hola, Avi. Hola. Qué linda que está la Avi. Hola, Avi. Qué grande. Hola, hola. Ña Ani, mba'éichapa. Iporã che hermana, ha nde mba'e reiko? Oporãnte. Ahecha reime porãma. Sí, tranquilo pa. Qué bueno. Avy'a. Así es. Karai Mba'éicha Ismael. Naite ojeprepara hína full og̃uahẽre itrabajohápe ha ojeprepara hína. Prepara hína. Sí. Ahecha nde aposaludaseterei ha upévare aabri la che cámara. Aprovechata gente. Ko'ápe mante jaaprovecha pues ñasaludapa entérope. Ah, Dante, ña Silvia. Na'ápe Dante. Aquí. Ah, Aquí está. Hola, Dante. Hola, Dante. Hola. Hola, Dante. ¿Cómo estás? Hola, Dante. Dante, qué grandote que está. Grande que está, ¿eh? Mire Sí. cómo va. Sí. Ah, qué bueno, qué alegría verla. Ah. Está grande, grande, grande. Ahí hay otro futuro carpintero, Silvia, ¿eh? Sí, acá nomás está, viste, bien alto, bien fuerte. Hola, Lore. Hola, Lo. Hola. Mauri. Mauri, ¿no está por ahí? Sí, ahí viene. Hola, Mauri. Hola, Lore. Hola. Hola, Mauri. ¿Cómo andás? Qué grandote también. Mauri. Qué grandote. ¿Y Melody? Bueno. No sé si te escucho. ¿Me escuchan? Sí, ¿cómo no te vamos a escuchar? Sí, te escucho. Ahí ya Ahí está, Ahí está. papá. Ah, muy bien. El deporte. Ignorante. Llegó. Ignorante, Mauri. Con guaranime. Mauri. Ahí ya pa. Ahí ya pa. Ella, po, ape aguapy hína, ha, no, ha, no, no, hína. Upépe ñokañýma, eh. Hola, Aarón. Hola, Aarón. Mira cómo mira Aarón. Hola. Hola, Estoy saludando. Estamos saludando a Aarón nomás. Ahora después la saludamos a ustedes. Hola, hola, sí, sí. Eso. Hola. Ay, no, saluda. Mba'éichapa Gustavo, mba'éichapa Mba'éichapa, bueno, fuera. Hola, Aaroncito. Aaroncito va a salir agrio, agrio como el padre. Agrio. Y lo mantienen con limón nomás, pobrecito. Pobrecito. Ay, no. Es que le gusta mucho el limón, Mario. En serio. ¿Te gusta el limón? ¿Viste? ¿Por qué Digo que será? hacía cara, ¿qué te hacía Ah. recordar que dijimos que nosotros hacíamos lo mismo con la nuestra? le No le gusta saludar. Hola Elsa, hola Ramón, decirle. Hola Elsa, Hola. Ramón, decirle. Hola, Estela. Chao, Estela. Elsita, hola, Elsita, Mba'éichapa. Morante. Mba'épiko. Tranquilo, paz, hermana. Omba'apo la karia'y. Mba'épa oiko upéva? Mba'éichapa Lorena. Hola Lore, Silvia. Hola, mba'éichapa Estela. Mari. Gustavo. Melo, me trae el... Ah, a ver. Ah. Sigue ahí. Es fácil. Hola Ángela, mba'éichapa. Fanático, no quiero ver. Hola, Ángela. Hola, Ángela. Ángela. Oye, qué compañía preciosa. Javi, deja. Ahí sí, ahí sí, ahí sí lo vemos ahora. Angie. Hola, Ani, ¿cómo están? Mba'éichapa. Bien. Ahí lo vimos a Emilio, allá al rincón, Emilio. Algo habrás hecho, Emilio, que estás ahí. Ahí está Jesús también. Mira que está. Ahí apareció una mano. Un extraterrestre. Mira qué grandote. Mba'éichapa Emilio, Jesús, mba'e el aporte. Jaiko porã. Jaiko porã. Sí. Ya sería. Mba'éiko Silvia, mba'éiko hína Abigail ha Dante. Hola, mba'éichapa karai Gustavo. Hola. Estela. Hola, Aarón, Silvia. Qué chulo que está. Grande ya está. Hola Jesús, Emilio. ¿Qué tal? Te peinaste, Juan. Sí, me corté el pelo. ¿Eh? Hola. ¿Qué dice el gran Juan y Fran? El guapo. Gracias, gracias. Mirá, Juancho, mirá, Juancho, cómo maneja la computadora. Mirá. Carmi. Maneja la computadora, Juancho. Cómo no sé. Jacinto. Ahí Jacinto. Hola, Fabiana, llegué. Hola, Jacinto, ¿qué tal? Ella pa. Ahí cogí y reíste nada. El aporte de Ángel, un tranquilo payo. Tranquilo, paite. Ese una menela 4 litros de rimba, o sea, está increíble más aún. Te antes yo tiré nada. Por hoy basta de tereré. Está increíble más tereré. O tirar la tereré este día. Sí, vamos a miando y. Vende de O tirar este día. Ya, pues, Mario. Si quieren depositar ganas de ir a PMX Panza Verde. Hola Jacinto, ¿cómo andás? Bien, bien, bien. Fabián, saludos. Espero que anden bien hoy con tu maestro, ¿eh? Vamos a dar todo lo mejor, así que yo creo que sí, estamos ahí. Me parece que medio maestro guau. Medio maestro guau ese que tenés, ¿eh? Vamos a ver esta tarde. Gracias por el ánimo, amigo. No, te dice nomás. Bueno, bueno. Eso porque es especial, por eso te dice así. Del revés tenés que escuchar vos. Al revés. Es porque te quiere nomás, Mario. Imagínate si no lo quería. Ah, te gracias, Naya, igual soy ese, era ese. Hola, papá. Hola, Ani. Hola. Hola, Melo. Hola, Melo, ¿cómo andás? Hola, Ani. Hola, Mauri. Mauri. Hola, Estela. Hola. ¿Cómo andan? Bien, ¿vos? Todo Mira, su bien. bebé hermoso. A verte. Uy, mirá. Ah, mira, Meli nuevo. ¿Qué pasa, Meli? Hola. Hola. Hola, Gustavo. Hola. ¿Cómo andas vos? Bien, ¿vos? Hola, Mauri. Mauricio, mira, Mauri. Hola. Ahí Está paz, Dios. está. Pate, que Emilio. Hola, Melody, Mba'éichapa Melody. Hola, Emiliote, ¿cómo andás? Hola, Juan Ignacio. Eh, hola. ¿Todo bien? Hola, Paco, ¿cómo anda el Paco? Y todo bien por acá, ¿y vos? Ah, Genio, Ah, Paco. sí. Es un capo, Paco. ese peinado, ese peinado que te hace Paco, mira. Vos envidia. No, no era, no era, no hacía falta. Hola, Achi. Hola, Ani, ¿cómo andan? Bien. Hola, Fabi. Hola, Ani, Mba'éichapa. Hola. Mario. Va el aporte, Jesús. Tranquilo, pa. Encontremos. Sí. Oñembopiro ikatuháicha. He'ía, he'ía la ñe'ẽnga iseriove jagua canoa peguágui. Epo, sí. ¿Cómo ella? Iseriove, iseriove Señor. jagua canoa peguágui. Varios, varios, todo. Estoy más solo que un perro en el bote. ¿Quién dijo eso? Serio, joyo. Rito, por eso le pregunté cómo era, no entendí bien. ¿Y tu tereré, Mario? No, hoy no. Hoy no, mañana sí. Ayer, ayer tomamos, pero hoy no. No, no, no es muy adicta Ani al. No le gusta mucho a Ani el tereré, por eso no. Mate nomás. Ah, mira. A ella le gusta más el mate. Algunos jepe. ¿Y vos, Mario? A Ani le gusta el guaraná nada más. A mí me gusta la El guaraná. Mirinda guaraná. Me parece que ndaha'éi upéva hína. Ndepy'yku nde ndegusta hína. ¿Cuál es la Samari? La Oliva va es la otra hermana de Samari. Vos tenés que ¿sabes? Sí, sabe. Porque está en el libro, por eso yo busqué. En el- Todavía tenemos un minuto para hablar, así que un minuto de tiempo tiene. Vemos todo. Ah, va el aporte. Carmen Rosa Carmen, Sanoja. Carmen Rosa. Hola, hola. ¿Cómo están? Ah, Con A. Va de parte guapa, peña Paraguay, Peguá. No, ella es una hermana de Rito. No entiende guaraní, pero quiere aprender. Ah, es por agua. Me invitado, pico, Gina, Jacito. Sí, sí, sí. Bien. Una hermana. Excelente, bienvenida entonces. Muchas gracias. Bueno, saludos desde Guayaquil, Ecuador. Ecuador. Ah, bueno. Ecuador. Bienvenida. Bienvenida, hermana. Hola, buen día, buenas tardes. Muchas gracias. Hola, Belén, Humber. ¿Qué tal? Hola. Hola, Va el aporte. Ay, Rafa, no en serio quiere ir. Hola, Rafa. Hace calor. Hola, por ya pues, Ecuador? ¿O está allá pues frío? acaban de ahí, ¿no? Va, Beco. Tranquilo, pa, Rafael. Caray, Jesús, allá en el fondo, será chiquito, será ahí en el fondo, ¿oye? Nosotros. Sí, me dijo que me ponga acá más lejos, no quiero ver. Estoy en penitencia. Esquina Cururuiza. Allá en el fondo queda. Esquina Itepe, ahí Cururuiza. ¿Por qué te escondes vos, Ramón? Hacete ver. Muy bien. Og̃uahẽ de hora entonces ñañepyrũ hag̃ua, así que agradecerterei enterovévape ikatu haguére peẽ upépe presente, siempre vy'ápe, torýpe, ajépa Jehová pueblo siempre oĩ vy'ápe, ¿no? Upéva ohechauka ipueblo jareko hína ñande ko'ág̃a ko'ã momento-pe avei, ¿no? Muy bien, queridos hermanos, así que ñañepyrũ hag̃ua ñande aty ko ára pegua, poinvita ikatúramo japurahéita oñondivepa ñande purahéi ryru número 12. Ipyendáva hína Éxodo capítulo 34, 6 al 7, ha he'i Jehová, ore Jára tuichaitéva. Japurahéita hatã porã ha upéi ñañembo'éta ñande Ru Jehovápe. Perdona, Rito, ¿no es el cántico 146? Ah, perdón, perdón, perdón. Sí, me adelanté, estaba adelantado. Sí, sí, sí. Listo, no hay problema. Ahora sí, ¿está habilitado? Sí. Hola a todos. Hola. Ore Jára Jehová reiméva yvágape, nde rendápe rog̃uahẽva ikatúramo roñembo'e, pe ore Ru, rovy'aiterei ko'ápe roĩvo, ore atývo hína hermanokuérandi ko'ápe congregación-pe, guaraníme, roikuaa Jehová que nde Espíritu siempre ome'ẽ oréve pe mbarete, cada día ikatu hag̃uáicha rojapo ne rembipota, ha avei ikatu hag̃uáicha roĩ ko'ã aty nde preparáva siempre oréve ikatu hag̃uáicha roñealimenta espiritualmente ha roenfrenta ko mundo aña ko og̃uahẽ ahu'ãme ohóvo Jehová. Upéva rojerure ndéve Jehová erumi hag̃ua pende Reino, péicha ikatu hag̃ua ropytu'u ko'ã hetaite mba'e vai ojehasáva hína mundialmente, hetaite hermano-kuéra ohasáva avei hína. Rojerure ndéve nde Espíritu Santo ikatu hag̃uáicha eipytyvõ, he'i haguéicha pe purahéipe Jehová que pe mundo pyahúpe roikóta vy'ápe, ni pe okẽ norombotymo'ãi porque ndaiporimo'ãvéima ko'ã mba'e rohasáva hína. Upévare Jehová roheja nde pópe ko aty ikatu hag̃uáicha ronohẽ heta provecho ko alimento espiritual repreparáva oréve rodisfruta hag̃ua ha ikatu hag̃uáicha avei roñamindu'u hese Jehová upéi rograva ore mente ha ore korasõ. Roheja nde pópe Jehová rojerure ndéve perdón porque siempre rojavy, nde Ra'y Jesucristo rupive roendevéta upéicha Jehová. Upéicha Jehová. Muy bien, ko árape entonces jaguereko hína ñande aty tesoro oĩva Ñandejára ñe'ẽme primeroite guara ohechauka jakuida ñane herencia porãitére. Ha jahecháta hína mba'épa pe herencia ha mba'érepa iñimportante jakuida. Ha jahecháta avei ejemplo ymaguare umi nokuidái va'ekue mba'épepa opa hajépa upévare iñimportante ñahendu hína upéi. Ha upéi jahecháta avei pe óro ku'ípe, oñembohováita hína avei pe porandu, mba'érepa ja'ekuaa oĩne hague heta yvyramáta Israélpe. Ha upéi ñahendúta pe lectura de la Biblia, avei ñandeleéta hína Job, capítulo 15, del 1 al 12, ha ñambo'e porãve hag̃ua jarekóta pe primera conversación, revisita, ha upéi pe estudio bíblico. Ha upéi jaikókena cristiano teéicha, jahecháta upépe avei emombe'u enterovépe ko'ẽrõite jaikótaha vy'ápe peteĩ mundo pyahúpe. Ha ápe ojekuaáta jahecháta en parte avei hína pe campaña, oñeñe'ẽta hína pe campaña jarekóvare hína jarekótava hína pe el mes oúvape g̃uarã, ha'épa noviembre-pe. Ha upéi por último pe estudio del libro de congregación-pe, capítulo 15, párrafo 8 al 14, ha upépe he'i ndahejamo'ãvéima rejeprostitui. Así que ñañepyrũ hag̃ua entonces ñahendúta ñane hermano Valentín Rivero, ha'e ohendukáta ñandéve péa ko tema, Jakuida ñane herencia porãitére. Upeichaite. Jajapóna michĩmi ikatúramo investigación. Mba'éta hína peteĩ herencia? Ha iporãta pe la ñantende porãramo, ajépa? Bueno, peteĩ herencia ha'e hína oñe'ẽva peteĩ patrimonio-re, peteĩ mba'ére, oincluía heta parte, ajépa? O térã oñemongetáva justamente peteĩ partecita-re pe tuichakuére, ajépa? O ha térãmoguáicha oguenohẽva chugui peteĩ, peteĩ pedacito upéva pe tuichávagui. Ha oñe'ẽ hína upéva peteĩ herencia. Ha peikuaa mba'épa la diferencia peteĩ legado-re. Mba'e hína peteĩ diferencia entonces la herencia ha la legado? Entonces, pe legado ha'e hína peteĩ mba'e específicamente. Ojerreferi ja'éramo chupe, bueno, a ver, ñamoĩ chupe un ejemplo. Peteĩ herencia ikatu ja'e ha'e peteĩ óga. Bueno, pero peteĩ legado ikatu ja'e, bueno, opyta chéve g̃uarã peteĩ masa ha corta hierro, opyta chéve peteĩ olla chéve g̃uarã. Upéva ha'e peteĩ legado, porque upéva ojerreferi directamente peteĩ mba'ére, ajépa. Entonces, jaguerekókena en cuenta péa ko punto, porque ou porãitereíta hína péa ko parte-pe, porque ñañemongetáta peteĩ herencia-re. Péro oike avei péa pe legado péa ko, péa ko púntope, ajépa. Bueno, jaikuaáma upéa ko mba'e jahamína oñondivéi la Bíbliare orrelatáva hína justamente pe pueblo de Israel-re mba'épa la ojehúva Caleb, pe Ñandejára siérvore. Josué, jahekamína por favor Josué capítulo 15, versículo 14, ha jahecha ko'ápe mba'épa he'i ñandéve. Upémarõ, Caleb omosẽ upégui umi mbohapy Anac ra'ykuérape, Sesai, ha Ahiamán ha Talmai, ha'ekuéra hína Anac familiare. Entonces, ko'ápe omombe'u mba'éichapa umi israelita ogana ohóvo hína kuri justamente pe sur de Canaánpe. Péro mba'e la ojehúva? Ko'ápe ha'ekuéra oñepyrũ ogana ha Ñandejára oipuru Calébpe ikatu hag̃uáicha oipytyvõ pe puévlo de Israel ha oho henonde umi konkístape. Péro mba'e la ojehúva? Ha'ekuéra ogana, péro ndohejái ni peteĩ kuidádo umi tiérra ha'ekuéra oganama haguépe, ajépa? Ndohejái peteĩ soldádo, ndohejái peteĩ, ja'éramo chupe peteĩ lugár oñeñangarekotahápe ha péa he'i, Bueno, kóa ko'ã mba'e ha'éma ore mba'éma hína, péa ko tiérra. Entonces, mba'e la ojehúva? Ha'ekuéra oho rire umi cananeo, ajépa, ojevy jey upe upe lugárpe ha ookupa jey upe upe tiérra, ajépa. Entonces, mba'e la ojehúva upe pártepe? Upe rire oúta, ou jey Caleb orrekupera jey hag̃uáicha pe iñerénsia. Pórke kompletoite umi tiérra ha'e oganatahápe ohóvo hína kuri, Jehová ome'ẽ chupe erénsiaramo. Upépe oikéma hína péa ko párte. Pe erénsia ñañemongeta peteĩ mba'e tangible-re, ajépa peteĩ upépe peteĩ mba'e tuicháva. Entonces, péa hína péa ko pártepe Josué, oike Josué kóa ko púntope, ajépa. Muy bien. Entonces, jahamiemína henonde otro, jahechami Josué capítulo 16, 10, ajapo pya'e porã porque oĩ otros puntos ikatútava jahecháva hína kóa ko pártepe, he'i ko'ápe, Péro ha'ekuéra nomosẽi umi cananeo oiko va'ekuépe Guesérpe. Upévare umi cananeo osegi oiko Efraín territóriope ko'ag̃aite peve ha oñemomba'apo pohýi chupekuéra. Péva peteĩ mba'e ijetu'úva Jehovápe g̃uarã, pórke ohechauka ke hetaiterei israelita nomomba'éiri pe iñerénsia. Nomomba'éi, ajépa, nomomba'e pe iñerénsia. Mba'ére ja'e péva? Pórke umi israelita okonkistárõ guare siérto território, ha'ekuéra omosẽ arã kuri umi cananeo ha ambue hentekuérape upe pe lugárgui, ha upe rire oñeme'ẽ va'erã kuri umi héntepe destruksión totálpe, ndaiporivéima arã kuri ni peteĩva. Ha sin embargo, umi israelita-kuéra ojapo lo mísmo ojejapóma va'ekue hesekuérare. Mba'ére ja'e péva? Pórke ha'ekuéra oĩrõ guare Egíptope ojeguereko kuri chupekuéra esklávoramo, ha oñembyepoti ha oñemba'apo oñemomba'apo pohýi chupekuéra. Ha ko'ág̃a ha'ekuéra ou ojapo lo mísmo ko'ã ko'ã tapicháre. Ome'ẽ rangue chupekuéra la destrucción, ha'ekuéra ohejánte oiko algunos que otro ha oguereko chupekuéra de esclávoramo. Ha péa ojapo vaieterei hesekuéra, pórke upe rire oñepyrũ oinfluensia hesekuéra ha oñepyrũ oiko chuguikuéra idólatra. Ndaja'éi entéro umi kompletoite israelítare, péro oĩ hetaiterei Ñandejára puévlo upéva pe moméntope oho'a va'ekue ko'ã ko'ã ñuhãme. Entónse ko'ápe ha'ekuéra noñangarekói pe iñerénsiare, pórke he'íma kuri chupekuéra Jehová mba'épa la ojapo va'erã ha'ekuéra ndojapói. Jaha pe ótro púntope, jahechamína mba'épa si ikatu ojehu umi tapicha oñangarekóvare ha oipotávare iñerénsia. Ko Deuteronomio capítulo 20, versículo 1 al 4, péro jaleéta pe versículo 3 ha 4 peve. Ha'e he'i va'erã peẽme, Pehendúke peẽ Israelgua, peẽ peñorairõ mbotaitéma hína pene enemigokuérandi, aníkena pendepy'amirĩ. Ani pendepy'aju ni pekyhyje ni peryryipa henondepekuéra, pórke Jehová pende Jára oho hína penendive oñorairõ hag̃ua penderehehápe ha umi pene enemigokuéra kóntrape pendesalva hag̃ua. Entónse, péa la jaguerekóva pe segurida kompléto, ke Ñandejára Jehová okumplipaite va'ekue ipromésa, ndaipóri va'ekue ni peteĩ palávra Ha'e oheja va'ekue okumpli'ỹre. Ikatu ja'e noñehundíri va'ekue kompletoite umi Jehová enemígope opytáramo jepe térã odiparáramo jepe umi israelítagui. Péro ikatu ja'e ke yma Jehová opromete haguéicha umi ñande pasádope ome'ẽtaha chupe ko'ã ko'ã yvy, Jehová ome'ẽmbaite kompletoite Ñandejára puévlope. Ajépa? Entónse, ikatu oñekonfia Jehováre. Ha'e siémpre ñanepytyvõtaha ñande ñaneovediénteramo. Ha péva opyta peteĩ leksión avei. Pe úniko moménto umi israelita operdérõ guare pe gérra, ha'éramo jepe umi iñenemígo tuichavévandi, ha'e ha'ekuéra upe moménto idesobediénte hague. Entonces, ñandéve opyta ko'ã ko'ã mba'e avei. Jehová siémpre okumplíta ñanendivéi ñande ñaneobediénteramo. Entonces, jaháramo pe ta'angápe, oĩva upépe hína, ikatu ñañemongeta ko'ág̃a pe herencia ha pe legádore. Ñapensamíntena, ojapo ñandéve peteĩ porandu avei ñande jahecháva ko'ápe. Akuidápa hína che herencia porãitére? Ha ohechauka ñandéve mba'éichapa ñande ikatu jajapo ko'ã ko'ã mba'e. Ha ñapensamíntena, mba'e hína entonces la ñande herencia? Bueno, ikatu ja'e ha'eha ñane herencia ko, ko yvy tuichakue javeve. Ko planeta Tierra ikatu ja'e ha'eha ñane herencia, ha ñande ñañangarekova'erã hese ani hag̃ua oho ñandehegui térã japerde. Ha mba'e hína pe ñande legado? Ñañemongetáva peteĩ mba'ére ko'ã apytépe, ha'e hína pe vida eterna. Péva peteĩ mba'e oñeme'ẽva ñandéve directoite, ñande ñaneobediénteramo. Entonces, mba'e hína pe pasokuéra ñande jajapova'erã jarrecibi hag̃uáicha pe legado ha pe herencia? Porque che aikoseterei ko mundo ape ári, ha incluso aikose opara g̃uarã. Entonces, ko'ápe ohechauka ñandéve mba'éichapa ikatu ñande jajapo. Ñañangarekóva ñande rekovére en sentido espiritual. Ajépa jaestudiáramo en familia ha ñaiméramo mbaretépe ñande jeroviápe. Ndajafaltáiramo reunionhápe oje'ehápe ñande avei ko'ápe péicha, japredikáramo ñande circunstancia ome'ẽháicha. Entonces, por favor, che hermano-kuéra, jajapóramo ko'ã ko'ã mba'e, katuete jarrecibíta pe herencia porãite ome'ẽséva ñandéve Jehová Dios. Muy bien, gracias Valentín. Iporãiterei ne tema, emyesakã porãiterei ñande. Muchísimas gracias, hermano. Muy bien, jahasáta ko'ág̃a entonces pe oro ku'i oĩva la Biblia-pe. Ha pearã ñahendúta ñane hermano Marco Vega-pe, por favor. Bueno, ko'ã semana jaguereko ñakãsãino haguã Josué capítulo 15 guive 17 peve. Mávapa oelese ñandéve Josué capítulo 17, versículo 15 ha 18? Vamos a pedir al hermano Ríos, Rafael. He'i péicha. Josué he'i chupekuéra, Oiméramo pende retaitereíma, tapeho upéicharõ amo ka'aguýpe umi perizita ha Refaim territóriope, ha pemopotĩ upépe peteĩ lugár penemba'erã, pórke Efraín montañakuéra michĩetereíma peẽme g̃uarã. La porandu ha'e, Mba'ére jakuaa oĩne hague heta yvyramáta Israélpe? Hermana Elvisa. Gracias, Marco. Pe libro de consulta hérava Mba'éichapa ojeiko va'ekue Israélpe, he'i ke Israel yma guarépe oĩ va'ekue heta ka'aguy. Y también mostraba de que había diferentes tipos de árboles. Pero pe otro libro, hérava umi planta oñeñe'ẽha la Bíbliape, he'i ke Israel ko'ág̃a ndaiporãveimaha. Mba'érepa? Bueno, ko libro sigue diciendo que umi hénte sa'i sa'ípe oitypáma ohóvo umi ka'aguy ikatu haguáicha ojogapo, oñemitỹ ha oñotỹ pasto. Upeichaite. Sí, Jesús. Jesús Ordóñez. Está muteada. Ahí está. Bueno, gracias. Sí, avei, por ejemplo, las guerras que hubo en ese lugar y con, por ejemplo, los romanos, prácticamente habían talado la mayoría de los árboles, dice la historia, porque era la costumbre romper todo lo que podía, que era plantas que se usaban para fruto, a veces otras cosas. Así que todo eso trajo con la historia la ruina de ese lugar y no fue que, no es cierto que los hubo. Imagínense, o sea, el mundo cambió en 100 años, imagínense en 2000 años. Están desapareciendo los bosques del Amazonas, o sea, y en 100 años nomás. Y esto estamos hablando más de 2000 años, seguro que había mucha vegetación, mucho verde, muchos árboles. Bueno, mokõi porandu. Mba'eichagua oroku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? Mirta. Josué 15:8, che razoná, porque marca ese versículo, marca el límite entre el territorio de las tribus de Judá y de Benjamín, y se refiere al valle de Hinnom. Este valle con el tiempo tomó una preponderancia muy importante porque allí se tiraba o se arrojaba todas las cosas que no servían, los cadáveres que estaban con enfermedades, animales muertos, basura, y era muy importante para la ciudad para mantener la higiene. Pero con el tiempo Jesús usa este valle de manera simbólica para mostrar que había una destrucción total. Aquella persona, que, una destrucción eterna, aquella persona que no se amoldaba a las normas de Jehová y que no las cumplía, podía llegar a merecer el Gehenna o caer en ese valle de Hinnom. Y esto me hace reflexionar en que por lo menos nosotros, los que adoramos a Jehová, tenemos que hacerlo con todo el corazón, obedecer sus normas, porque uno puede caer en esto, ¿no? En la desaprobación de Dios y merecer el Gehenna. Ella. Hermano Jorge. Jorge Flores. Sí, el capítulo 15, versículo 33, muestra que los hombres de Judá no pudieron sacar buceos cuando, por ejemplo, el número capítulo 23, versículo 55, decía que tenían que expulsar a todos los habitantes, si no, serían como astillas en sus ojos y espinas en sus costados, ellos los acosarán en la tierra en la que van a vivir. No las expulsaron, entonces los jebuseos estaban allí con ellos. Y esto me hace pensar en el punto que se pone el tema inicial, ¿no? Que tenemos que cuidar nuestra esencia, el estar en contacto con las personas que realmente nos pueden perjudicar, puede hacer de que perdamos la posibilidad de estar en el nuevo mundo. Entonces, entre todas las cosas que tenemos que tener cuidado también es con quién nos juntamos. Es un punto que me hizo pensar. Upéicha, hermana Sandra. Ha upéi Diana. No che gusta Josué 17, 1 a 6, donde odemostra que Ñandejára Jehová ha'e imparcial. ¿Cómo lo sabemos? Porque en peteĩ oportunidad le corresponde a cinco mujeres que tenían razón y le dijo, tienes que hacer que la herencia de su padre pase a ellas. Y no solo hizo eso, sino que además le dijo que incluyera peteĩ ley en este mandato. En caso de que algún kuimba'e omano va'ekue sin tener hijo, entonces tenía que hacer que iherencia pasa a itajýra. A partir de ese día, ese decreto divino ampararía a todas las umi israelita-kuéra que estuvieran en la misma situación y no lo dejaría desamparado ni en la pobreza por no haber tenido un hijo varón. Así que hasta en eso Jehová mostraba oporiahuvereko, que era bondadoso e imparcial con las mujeres. Upéicha. Hermana Diana. Sí, Josué 15, 13-pe jahechakuaa que Jehová ojevale Josuére okumpli hag̃ua pe promesa ojapo Caleb-pe, ome'ẽvo chupe pe herencia pe oĩva pe ciudad de Hebrón. Upéva chembo'e Jehová, Jehováre ikatuha jaguerovia, porque ha'e katuetei okumpli pe he'íva. Ha che katu ajapórõ peteĩ promesa napyrũi'arã che ñe'ẽre. Péicha, familia Infran. No sé quién es, Humberto. Ah, che Marco, gracias. He'iháicha kóa ko lectura, si bien enterove ikatukuaa ñapensa ikaigue ha jalee umi división terreno por terreno ojapóva hína, péa ñanembo'e algo muy importante, de que Jehová ipuéblope, todas las tribus ha toda la gente okorrespondéa oreko kuri peteĩ herencia tenonderã. Ha umía umi herencia mavave ndaikatúi onohẽ chuguikuéra, ha umía umi umi mba'e oaprende arã hikuái avei ita'yrakuéra, itajyrakuérandi ostudiakuévo, ha'ekuéra oikuaa de que Jehová enterovévape orreparti justamente ymaite guive, ha péicha ko'ág̃a espiritualmente ha tenondeve pe yvotytýpe jaiko vove enterovéa jarekóta opa mba'e ko'ág̃a oñenegáva ñandéve. Upéicha, Fernando Mirta, ¿no? Fernando. Sí, me gusta el capítulo 17, el versículo 18, parte pajá, porque Josué le dice así a estos hombres que expulsarían a los cananeos, aunque ellos sean fuertes y tengan herramientas o armamentos mucho más poderosos. Entonces me hace ver qué diferente que es la fe fuerte, la fe firme de alguien que mantuvo una vida siempre sirviéndole a Jehová como Josué, y de aquellos que por debilidad también no obedecieron a Jehová, ¿no? Por eso muchas de las, tal vez no muchas guerras perdieron ellos, pero fue por infidelidad, no porque Jehová les lo soltara la mano ni tuviesen ellos la confianza propia en él, ¿no? Josué fue un hombre de confianza plenamente en Jehová. Entonces siempre él vio la victoria que Jehová le podía dar. Por eso no lo intimidó ni que tuvieran herramientas, armamentos mucho más poderosos, ni que fueran más en cantidad. Fue un hombre que le sirvió siempre a Jehová. Realmente un buen ejemplo para cada uno de nosotros. Gracias, Mante. Hermana Irene, último comentario. Sí, yo iba a comentar, ¿no?, que para que las y los recibieran la herencia, se tenían estipulado que tendría que casarse con hombres tribus de su padre, con el fin de que la herencia permaneciera dentro de la tribu. Estas mujeres fueron obedientes, no buscaron esposos en otras tribus, siguieron las órdenes de Jehová. Bueno, esto es un ejemplo también para los cristianos solteros, que son espirituales, ¿no? Hacen lo mismo, confían en Jehová y obedecen la de casarse solo en el Señor. Gracias, Mante, de preparación y por ahora. Muy bien, gracias Marco y por la Beija, gracias a todos los hermanos por su excelente comentario. Muy bien, muchas gracias. Ya se con entonces lectura bíblica. Para esto lo vamos a escuchar a Marcelito González, que nos va a leer Josué capítulo 15, del 1 al 12. Buenas a todos. Dice así. Pe yvy oñeme'ẽva'ekue Judá tríbupe, cada familia-pe. Oho hese Edom frontera peve pe desierto de Zin peve, ha oguahẽ pe Néguev púntape sur gotyo. Pe frontera sur gotyo oñepyrũ Mar Salado púntape oĩva súrpe. Ha oho hese Acrabim arribada sur gotyo. Ohasa Zin rupi, upéi ojupi súrgui ha oho Cadés Barnéape. Ohasa Hesrón rupi ojupi, Hesrón rupi ojupi Dárpe ha ojere Carcá gotyo. Upéi ohasa Asmón rupi ha oho hese Egipto yrápe peve ha oguahẽ pe hese Egipto yrápe peve Jaguaje pe Mar Grande-pe. Peve ha'eva'ekue ifrontera sur gotyo. Pe ifrontera oeste gotyo oñepyrũ Mar Salado-pe ha ohese Jordán. Por ejemplo, opaha peve. Ha norte gotyo pe ifrontera oñepyrũ va'ekue pe mar mar-pe ho'ahápe pe río Jordán. Ha pe frontera ojupi Bet-Hoglápe ha ohasa Bet-Arabágui norte gotyo, ha upéi ojupi Bohán ita peve. Bohán hína Rubén ra'yre. Upéi pe frontera ojupi Debírpe, pe Arcor ñúme ha ojere norte gotyo Guilgápe, oĩva Adumim arribada rovái opytáva sur gotyo pe yrapégui. Pe frontera ohasa En-Semes ykera rupi oguahẽ En-Reguélpe ha pe frontera ojupi Hinom ra'y ñúme. Umi jebuseo bajadare sur gotyo térã Jerusalénpe. Upéi pe frontera ojupi pe montáña ru'ãme, oĩva Hinom ñu rovái oeste gotyo, opytáva Refaim ñu rembe'ýpe norte gotyo. Ha pe frontera oho hese pe montáña ru'ã guive Neftoa arrojo, bueno, arroyo peve ha osegi umi siuda oĩva sérro Efrónpe, por ehémplo. Upéi oho hese Baala peve térã Quirat-Jearim. Ha pe frontera ojere oho Baala guive. Oeste gotyo pe sérro Seírpe ha ohasa norte gotyo sérro Jearim bajádare térã Quesalón. Por ejemplo, upéi oguejy Bet-Sémespe ha oguahẽ Timnápe. Ha pe frontera osegi Ecrón bajada peve norte gotyo oho hese Siquerón peve ha ohasa pe sérro Baala rupi ha oguaha, bueno, oguahẽ Jerusalén Jabneelpe. Upéi pe frontera oho oho opa pe márpe. Pe frontera oeste gotyo ha'eva'ekue pe mar, pe mar orilla y pe mar grande orilla kóa ha'eva'ekue Judá familia familiare territorio territorio frontera alrededor. Muy bien, Marcelo, porãiterei nde lectura. Excelente la lectura, Marcelo, ¿eh? Porque era palabra complicada, pero sin embargo lo pronunciaste muy bien. Excelente, Marcelo, de lectura. ¿Eh? Muy lindo lo que dice la lección 5. Leer con exactitud. Bueno, vos tuviste que leer así, así que muy bien. ¿Y por qué dice cómo hacerlo? Bueno, prepárense bien. Y se notó también tu preparación, Marcelo, por la lectura. ¿Eh? Así que te felicitamos. Excelente. Muchas gracias, Marcelo. Y porãiterei. Muy bien. Jahasáta ko'ág̃a ñambo'e porãve hag̃ua, ha jarekóta pe primera conversación oñemongetáva hína pe óga járandi ha upéi upe opersónape oinvita reuniorã. Ha pearã ñahendúta ñane hermano Fernando González ha Mirta. Buenas tardes, Mba'éichapa? Che réra Fernando, ha rohenói hína ajapo haguã ndéve peteĩ porandu. Reikotevẽ jave consejo moõpa reheka? Che aguereko che amigakuéra okonfiávare ha chupekuéra ajerure jepi la iñopinión. Ahechakuaa revaloraha la amistad, iporãite upéva. Péro reikuaápa oĩha peteĩ persóna ikatúva avei oiko ñane amígoramo ha ome'ẽva konsého iporãva? Peteĩ umíva, umi konsého oĩ Segunda de Timoteo, capítulo 3, versículo 16 ha 17. He'i, Entéro mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ou Ñandejáragui ha ideprovécho naporombo'e hag̃ua. Ohechauka hag̃ua ñandéve mba'épa oĩ vai, jakorrehi hag̃ua entéro mba'e, ha ñañembo'e jajapo hag̃ua umi mba'e oĩ porãva. Ikatu hag̃uáicha Ñandejára siérvo ikatupyru ojapo hag̃ua entéro mba'e, ha oĩ preparádo ojapo hag̃ua opaichagua mba'e porã. Che ndaikuaáiva Ñandejára ikatuha avei oiko ñane amígoramo. Kóva ha'e peteĩ mba'e ipyahúva jeve guarã. Ha ndaha'éi peteĩ amígo reínte, sino peteĩ amígo teete, no? Amígo íntimo. Ajépa. Ñande rayhúva ha ome'ẽva konsého iporãva rejapoháicha ne amistad amigakuérandi. Ajépa. Por ejemplo, recién estábamos leyendo, ¿no? En la Biblia, que la entera Biblia, la ñe'ẽme Ñandejára, este, es importante, es útil, porque nos enseña para a corregir las cosas, a enderezar las cosas, para que toda persona pueda llegar a ser competente. Upévare, ndépa ere ikatuha la Bíbliape jatopa respuesta umi necesidad jaguerekóvagui? Ha ikatu. Ha'éma haguéicha ndéve che réra, Fernando. Ha ndépa mba'éichapa nde réra? Mirta. Mirta. Bueno, Mirta, Mirta, roinvitase peteĩ reunión ojejapóva virtualmente Zoom rupive. Es religiosa? Sí, sí. Entéro umi téma oñe'ẽme'ẽva ojevasa la Bíbliape. Bueno, ahecháta porque che chembo'e curiosa la verdad. Bueno, rohenói jeýta anga ambohasa haguã ndéve la sitio. Oĩ porã. Muy bien, excelente, Fernando ha Mirta, porãiterei, eh? Bueno, muy bien en guaraní, eh? Excelente. Oñentende porãiterei, eh? Lo felicita a los dos. Excelente. Fue muy lindo lo que dice lección 19, ¿no? Justamente la forma como ustedes nos explicaron. Eg̃uahẽ umi nerendúva korasõme, ha upéi he'i mba'épa he'ise, bueno, oipytyvõva'erã umi nerendúvape omomba'e ha ojapo hag̃ua umi mba'e oaprendéva. Entonces, la última palabra que la hermana dice que le gusta, la Lola Yara, le gustaba y que va a hacer. Upévare he'i mba'éichapa ikatu rejapo. Eipytyvõ umi nerendúvape oikuaa hag̃ua mba'épa ikatu omba'apove. Entonces también mostraba, ¿no? En qué podía estar. Ha upéi he'i pytyvõ umi nerendúvape ohechakuaa hag̃ua mba'érepa ojapo peteĩ mba'e. Entonces, excelente la forma como lo iba haciendo Fernando. Y por último dice, hemos pensado chupekuéra Jehová. Nuevamente también mostraba un punto que muy importante, ¿no? Así que excelente los dos y porãiterei pende parte. Muchas gracias. Muy bien, ko'ág̃a jahasáta pe revisita he'i ko'ápe ñañemongeta hag̃ua la gente-ndi, upéi ofrece chupe peteĩ publicación oĩva pe kit de enseñanza-pe. Ha pearã ñahendúta ñane hermana María Inés Alviso. Semana pasada ñañe'ẽ kuri ha ñañeporandu. Moõpa ikatu jajuhu buenos consejos. Imandu'a, don Rito? Sí, chemandu'a jahecha kuri la Biblia-pe ikatuha jajuhu. Upeichaite. Ha Segunda de Timoteo 3, 16 ha 17 jalee kuri, he'i, Mávaguipa ou la Biblia? Sí, jahecha kuri avei ke ouha Ñandejáragui ha ohechuka ñandéve mba'éichapa ñanerekombo'e ha ñandekorrehi avei ko'ã mba'e ñantendéramo jahávo hína mba'épa la he'iséva. Upeichaite. Mba'épa nde rekonfia va'erã la Bíbliape? Ha ñakonfia va'erã porque directamente ou Jehovágui, Ñandejáragui. Muy bien, muy bien, don Rito. Erekópa upéipi nde Biblia? Sí, aguereko. Entonces, jahechamína ikatúramo Job 26, 7. Job 26, 7, cuando lo tenga, me lee ikatúramo. Bueno, upépe he'i, Ñandejára oipyso pe yvága ndaiporiha gotyo mba'eve. Ha'e omosãingo pe yvy mba'eve ári. Mba'épa entende ko texto? Ha ko'ápe ochuka ha omyesakã porãiterei ñandéve ke pe yvy osãingoha hína mba'eve ári. Upeichaite. Sabe don Rito que ko libro de Job ojapóma 3500 años rupi ojeskrivi hague. Ha he'íma ko yvy oisãngoha hína. Mba'e ári? Ha upépe he'i mba'eve ári. Upeichaite, muy bien. En la lección 3 del punto 4 del folleto que le envié, hérava Jaikóta vy'ápe para siempre, oexplika mba'éichapa la ciencia okonfirma la Biblia he'íva. Romokyre'ỹ erekomi vove tiempo ikatu hag̃ua ehecha ha elee ko folleto. Oĩma, sí, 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 ahecháta ha ahekáta avei ikatu hag̃uáicha alee. Upeichaite, muy bien. Pero, mba'e otra pregúntapa oñekontesta avei la Biblia? Bueno, semana oúva ñakontestáta ko porandu. Qué le parece, don Rito? Oĩma, ahekáta ha ikatu hag̃uáicha aikuaa avei ha péa ko órape iporã avei che renói porque upéicharõ che aiméma che óga, che rógape ag̃uahẽma che trabajohápe. Bueno, muchas gracias. Muy bien, muchas gracias. Iporãiterei, hermana Alvisa avei nde parte. Ko'ápe ohechauka ñandéve pe lección 4-pe ha'épa, upépe he'i embohape arã elee mbogue umi texto. Bueno, ko'ápe ohechuka ñandéve ñane hermana mba'éicha aveipa ha'e ombohape en cuanto olee hag̃ua pe texto ojapo pe porandu, en este caso pe Job oñe'ẽva pe yvýre, ha'épa. Upépe he'i avei mba'éichapa ikatu rejapo. Epensa va'erã ma'erãpa releéta upe texto, así que antes relee ikatu hag̃uáicha ontende ha'épa pe oleéva térã embo'évape hína oikuaa hag̃ua. Ha upéi he'i umi mba'e rembo'éva oñemopyenda va'erã la Bíbliape. Jahecha avei mba'éichapa ojapo porque olee ocita cada vez que oñe'ẽta la Biblia ocita peteĩ texto. Ha'épa muy bien. Muchas gracias, hermana, de parte. Excelente. Ñahendúta ko'ág̃a entonces pe estudio bíblico, pearã ñahendúta ñane hermano Gustavo Moreira ha Jacinto Ruiz Díaz, ha'ekuéra ohendukáta ñandéve péa ko lección 10-guigua, ha ñahendumíta chupekuéra, por favor. Ne micrófono, Gustavo. Perdón. Jacinto, péa ko párrafo pe ñanemokyre'ỹ jalee hag̃ua la Biblia ñande añohápe. Ha péva nde rejapo porãiterei reikóvo, pues haguére romokyre'ỹ. Pero antes jaleemíta Hechos capítulo 8, 26 al 29 peve, ñande mba'éva peteĩ lección iñimportánteva. Eleemi ñandéve Jacinto. Bueno, Péro Jehová ánhel oñe'ẽ Felípepe ha he'i, Epu'ã ha tereho sur gotyo pe tape ovaheávape Jerusaléngui, Gazápe. Kóva hína peteĩ tape ohasáva desiértore. Upévo ha'e opu'ã, oho ha otopa peteĩ ofisiál etíope omanda guasúvare. Ha'e ningo peteĩ kuimba'e orekóva autorida ha oservíva Candacépe, ha'éva umi etíope rréina, ha ikárgope oĩ va'ekue kompletoite pe rréina tesóro, ha'e ningo ou kuri Jerusalénpe oadora hag̃ua Ñandejárape. Ha oho jeývo hetãme, oguapy ikárrope ha hatã olee ohóvo proféta Isaías oeskrivi va'ekue. Upémarõ pe espíritu sánto he'i Felípepe, Tereho eñemboja pe kárro rehe. Upeichaite. Según ko marco de circunstancias, Jacinto, mba'épa oiko ha mba'érepa oñeñe'ẽ primeroite voi? Ha oñe'ẽ Jehová ánhel rehe ha oñe'ẽ ha Felípepe ha he'i chupe tereho sur gotyope, upe tape ovaheávape Jerusaléngui, Gazápe. Upeichaite. Ikatu ja'e upéicharõ ajépa Jehová ome'ẽ hague peteĩ asignación Felípepe. Según pe versículo 27 a 29, mba'e clase de persona-pa ha'e raka'e upe oficial etíope? Ha ápe he'i que ha'e he'i ko'ápe ha'e hague peteĩ persona orekóva poder ha autoridad, porque he'i cárgope oĩ hague completoite pe reina de tesoro. Upeichaite. Así que ha'e va'ekue upéma ja'eséramo ha'e peteĩ persona de posición porãva, ijyvatéva, ajépa, ha oadoráva Ñandejárape, porque he'i que ou hague Jerusaléngui oadorahágui Ñandejárape, he'i. Ha he'i que ohokuévo oleeha ohóvo Isaías oscribi va'ekue. Ha mba'épa oiko hese upérõ? Jaleemi upépe upe he'íva Hechos capítulo 30 ha 31. Felipe odipara pe kárro ykére ha ohendu chupe oleeha proféta Isaías oeskrivi va'ekue, ha he'i chupe, Nde piko rentendepa hína upe releéva? Ha he'i chupe, Ha mba'éicha piko antendéta ndaipóriramo avave nomyesakã omyesakãva'erã chéve omyesakãva'erã chéve? Upémarõ ojerure asy Felípepe ojupi hag̃ua ikárrope ha oguapy hendive. Upeichaite, Jacinto. Así que, péa ápe oikéma la punto ñantende porã hag̃ua hína pues, no. Mba'épa ojapo Felipe jatende hag̃ua ko parte péa? Ápe jahecha he'i que odipara hague pe kárro ykére ha ohohápe pe etíope ha oporandu chupe ontendépa la oleéva hína. Upeichaite. Ha pe, pe kuimba'e etíope, mba'épa he'i? Oñembotuichápa chupe ipuesto yvate haguére térã mba'épa oiko? Nahániri, oinvita katu chupe Felípepe ojupi hag̃ua ikárrope ha oguapy ijykére. Oĩ porã Jacinto, así que ikatu jahecha entonces upe fotografía-pe ochukaháicha ajépa Felipe oguapy ijykére jahechaháicha pe imágenpe ha omoesakã chupe upe mba'e noentende porãi va'ekue ha'e. Ochuka ñandéve que ñande posición yvatéramo jepe térã cada clase de persona jaikotevẽ alguien, peteĩ testigo de Jehová, ñandepytyvõ ñantende porã hag̃ua la Biblia. Entonces, según pe otra imagen jahecháva ijykére, mba'épa la ñande mbo'eséva hína? Ohechuka ñandéve que avei ñane tiémpope peteĩ persona ontendéva Ñandejára Ñe'ẽ ñanepytyvõramo ifasilveha ñandéve ñantende hag̃ua. Upeichaite, Jacinto, oĩ porãiterei. Katuete ifásilta ñandéve alguien oexplikáramo ñandéve. Upéva punto ochuka yvýpe he'i ñandéve oĩramo he'íva naikuéntai reestudia la Biblia, reperderei re tiempo. Mba'épa rerespondéta chupe? Que upéva mentira. Ha mba'érepa? Porque Ñandejára Ñe'ẽme jajuhu hetaiterei consejo iporãva ikatu hag̃uáicha jaha tape porãre, ñande rekombo'e porãiteíva. Upeichaite Jacinto oĩ porãitei, así que jahecha upéicha mba'éguipa iñimportante ajépa aleéva peteĩ persona omoesakã ñanendivéi la Biblia ikatu hag̃uáicha ñantende porã. Ko'ág̃a jasegíta jaha. Listo. Gracias. Muy bien, Jacinto, excelente, muy bien, avei mbo'ehára, katupyry, iporãiterei pende parte, excelente. Ha ochuka ñandéve ko'ápe pe lección 9, eipuru porã umi ta'anga ha videokuéra. Ha ocita Génesis 5, 15, 5, ohechaukáva mba'éichapa Jehová ombo'e va'ekue Abrahánpe ha ohechauka chupe umi imágen ha he'i chupe, Emañamína pe yvágare ha ehecha ko'ã estrella. Ha bueno, upéva rohechuka mba'érepa ñande jaiporu va'erã umi ta'anga ha video ikatu hag̃uáicha umi nerendúva he'i ontende ha imandu'a porãve umi mba'e iñimportánteva. Ha pe jahecha ñane hermano Gustavo mba'éichapa ha'e ha'e he'i chupe hecháva pe ta'anga, mba'épa entende, entonces ko'ã mba'e he'iháicha ko'ápe ko lección opyta pe otujáva hína korasõme ha imandu'áta avei umívare. Así que excelente pende parte Gustavo ha Jacinto, iporãiterei. Muchas gracias mante. Muy bien. Jahasáta ko'ág̃a entonces jaiko cristiano teéicha ha upearã poinvita ikatúramo japurahéi hag̃ua ñande purahéi ryru número 139. Ndéve voi rehecha pe mundo pyahu. Japurahéita hatã porã. Bien, ko'ág̃a ñahendúta ñane hermano Humberto Infranpe, ohendukáta ñandéve péa ko parte he'i emombe'u enterovépe ko'ẽrõite jaikóta vy'ápe peteĩ mundo pyahúpe. Ñahendáta, jahejáta ñane hermano Humberto Infranpe. Ajépa iporãite ko mensaje enterovéva ñañekonvidáva hína jajapo hag̃ua kóa ko mes oikétava. Ke noticia neporãva ikatúta ñamog̃uahẽ enterovéape, kyre'ỹpe, porque ñapensamína ko noticia ñamog̃uahẽtava hína. Noviembre-pe ikatúva guive enterovéape ñekonvida ikatu hag̃uáicha ñaanunsia ko'ã ko'ã mba'e. Iporãiterei avei hína ja'ekuévo ikatúta jaike ko'ẽrõite jaikóta peteĩ mundo kuahúpe, ndaiporivéitama jahasa asýva hína. Ha ñapensamína añetehápe, mávapepa ndogustamo'ãi kóa ko noticia. Tenonderã ñande jaikuaa porã de que oĩta ndogueroviaséiva. Mba'ére? Porque ára ha ára enterovéva jahasa jetu'úpe kóa ko situación. Ñande avei jareko ñande pariente hasýva, ñande voi katu ñande rasy hína, jahasa situación ijetu'úva, upévare kyre'ỹpe jañepy'amongetakuévo ha ñakonvidakuévo ótrope hína, ikatúta añetehápe pe ñane esperanza heñói, ijyvotýta. Mba'ére? Porque jareko kóa ko oportunidad ñamombe'úvo ha siempre ikatu ja'e ikatukuaa kóa ko noticia hína la último oñemombe'úva. Ha la ñane esperanza ndaha'éi ku vyropareíva. La gente ohendukuévo pe palabra esperanza he'i jipi de que ndaha'eiha orekóva ifundamento. Oimo'ã vyroreínte, oimo'ã umi jerovia gua'u orekóva umi gente. Ha la oportunidad jaguerekóva enterovéa jajapo hína ñande auxiliar de 30 horas. Iporãite ajépa. Enterovéa peñekonvida. Aparte jarekóta ñande jo'a porque jareko hína ñande hermano superintendente de circuito Ariel ñande visitáta, ñanemoirũta los primeros días. Enterovéa oñemokyre'ỹ. Y Rito, Gustavo ndi roñemongeta hína kuri de que ropreparáma la rofirma hag̃ua hína la pende pedido jajapo hag̃ua junto la auxiliar kóa ko mes oikéva. Ha pépe jaaprovechapaitéta. Ñapensamína, jareko material de sobra ikatu hag̃uáicha ñakonvida enterovévape. Ápe oñeikuave'ẽ ñandéve hína pe ñemañaha número 2 del 2021. Ha péa jarekóta hína lo escrito avei ha enterovéa jahecháta mes tras mes mba'éichapa ikatúta ñakomparti ótrondi kóa ko artículo. Pehechakuaápa hína pe ta'anga? En algún momento pa jajepy'amongeta ra'e pe ta'angáre mba'éichapa pe karia'y omongu'e hína pe telón ha ohecha pe mundo. Pe telón okaipáva hína, hendypáva hína, nañanemomandu'áipa ñandéve la situación jahasáva koestedía ha qué diferencia ojehecha pe tenondehápe. Iporãitépa ajépa. Mávapa ndorrecibimo'ãi con gusto kóa ko mensaje orekóva guive pe cualidad ovecha ra'ýicha, umi añetehápe ohasa asýva hína. Jaaprovechákena ha upéi oñeikuave'ẽ ñandéve ikatu hag̃uáicha jahecha kóa ko ñande artículo, enterovévama jarekóva escrito guaranípe, español-pe, jajapo chupekuéra la estudio añeteha. Kóape jarahárã hína ha la isencillo lája, jaikóta vy'ápe para siempre. Porque oreko la, lo mismo formato ahí, mbyky ha hesakuaitépe ohechaka ñandéve hína ko ñande folleto mba'éichapa jastudiavarã umi oikuaasevéva Jehovágui ha pe esperánsa neporãva omyesakãva ñandéve hína. Iporãiterei, vy'ápe ñamombe'úta enterovévape ko esperánsa. Ha pépe jareko peteĩ demostrasión. Ñañatendemína mba'éichapa ikatu jajapo. Peteĩ ehémplo. Heta hénte ko'ág̃a ojepy'apy ha oikose peteĩ múndo iporãvévape. Ndépa ere algún día ikatuneha opa pe violénsia ha umi gérra? Pe violénsia ha umi gérra? Pff, ndaipóri ko oroviáva ndéve péva. Aikuaasete mba'érepa epensa upéicha. Pórke siémpre ko oĩ gérra ha violénsia. Ikatu jajokomie peve umíva, péro no kréo la opa. Heta oĩ opensáva upéicha. Rohechaukasete ndéve mba'épa he'i la Biblia upévare. Si. Susi, ikatúpa eleemi ñandéve Salmo 37, 10 ha 11? Si, ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva. Remañáta oĩ haguépe hikuái ha ni hendague ndopytamo'ãi. Péro umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ape ári. Ha'ekuéra ovy'aitereíta pórke oikóta py'aguapýpe ha noñekevrantamo'ãi mba'evete asýre. Gracias. Entonces según ko texto, mba'épa opáta ko'ẽrõite? Pépe he'i umi hénte iñañáva opataha. Peichaite. Ha ndaiporivéiramo umi hénte iñañáva, mba'éicha jaikóta? Py'aguapýpe. Entonces, mba'épa epensa? Opáramo umi hénte iñañáva, opánepa avei pe gérra ha violénsia? Ha'ete la péicha, ha ikapaete che amígo oikomi upéva. Ajépa nde, la verdad ke umi hénte ndaikatúi ijehegui reínte osolusiona ko'ã mba'e. Péro ko téxto he'i mba'épa Ñandejára Todopoderóso ojapóta. Hetaiteve promésa iporãitereíva jatopa la Bíbliape. Ág̃a ótrope, ahechaukase avei ndéve ótra promésa oĩva la Bíbliape ome'ẽva avei ñandéve esperánsa. Oĩma. Jahechakuaápa upéicharõ? Péva peteĩ ehémplote hína, upéi ñañepyrũta tenondeve jadesarrolla ha jaipuru. Pehechakuaápa? Enterovévape ja'ekuévo opáta ko'ã nañanderoviaséi tenonderã, ajépa? Péro añetehápe, mba'éicha ohechaka hesakuaitépe pe texto bíblico? Ha upépe omomandu'áma chupekuéra hína, la hénte aña opárõ, opa la provléma oĩva. Upévare justamente la ndaikatúi oñesolusiona, ha más todavía Rosario ikonosidoiterei porque la hénte ñande iviolentaiterei he'i. Péicha ajépa? Bueno, péa jaikuaa chupekuéra mba'éichapa la solución. La hénte aña opa vove ndaiporivéitama ko'ã mba'e ikatu hag̃uáicha jahasa asy porque ñande víctima umi umi circunstancia-gui. Jehová ñanemosãsóta katuete. Ñamañamína ko'ág̃a pe video ha ñañepy'amongeta hese, porque upéi avei oĩta porandu kóa ko video. Ikatúpa reñeimahinami upe mundo pyahu apetéma oĩ mitãnguéra mimi ohuga oñondive vy'ápe ñande yvy porãite jakuida Ñandejára ñe'ẽ ñande ñakumpli ha para siempre jaiko. Py'aguapy oĩma ko'ápe. Ko'ẽrõitéma ogovernáta Jesús upe mundo pyahu. Pe esperanza. Ojesapéma ñande rape ha upéicha rupi jahecha og̃uahẽ potaite upe mundo pyahu. Ikatúpa reñeimahinami umi río pe cerro pa'ũre oho pende róga rovái. Upe rehayhueteva'ekuépe ne rendápe og̃uahẽ ha resẽ rehug̃uaitĩ chupe revy'aiterei. Hasypeve peñuãñuã jey. Ou jeýma oikove jey ou mundo pyahu. Pe esperanza tee ohesapéma ñande rape ha upéicha rupi jahecha og̃uahẽ potaite upe mundo pyahu. Oñekumpli ha oiko ñande Ru Jehová he'iva'ekue ñanderayhu rupi Jehová heta mba'e ñandéve ome'ẽta. Pe esperanza tee ohesapéma ñande rape ha upéicha rupi jahecha og̃uahẽ potaite upe mundo pyahu, upe mundo pyahu, upe mundo pyahu, upe mundo pyahu. Ajépa iñimpresionante kóa ko video jahechakuévo la oñeñandu lája, ajépa. Mba'eichagua múndopepa oñeimagina oĩha pe mitãkuña'i? Mba'eichagua, péa morandu, porandu. Ah, Anita Isfrán. Péa pe mundo ñande ñañeimagina enterovéva voi jaikotaha upépe, porque oñeimagina ha'e pe mundo pyahúpe, ndaha'éi ko sistema jaikohápe ko'ág̃a, sino justamente pe oprometéva ñandéve Ñandejára ñe'ẽ ha Jehová, ajépa. Entonces ha'e justamente osoña o sino oñeimagina orresivi jeytaha pe ijabuelita omano va'ekue chuguikuéra ha ovy'aitereiha hikuái ojejuhupa jeýrõ guare. Entonces péa peteĩ esperanza tuichaiterei jarekóva entero japerde va'ekue ñande familia, ñande túa o algún otro familiar jahayhuetereíva ha jahechase jeýva, porque jahechaga'ueterei chupekuéra heta. Peichaite, aguyje. Mokõiha he'i, Mba'e mba'épa nde reipotave oñekumpli pe múndo pyahúpe? Mba'e mba'épa? Péa medio personal. Sí, Kelly. Ya no habrá personas enfermas. Péicha añetete ha pe mitãkuña'i upéva ahí la iñesperanza porque isilla de rueda. Ha María Inés. Gracias, Humber. Pe esperanza rupive oñemongove jey umi omanova'ekue, porque ko purahéi he'i que peteĩ ancla osostenéva ñande jerovia. Ko'ã mba'e ciertoite, porque lo que hemos perdido a alguien muy querido en la muerte, bueno, rogamos a Jehová el poder estar ahí para recibirlos. Péicha añetete aguyje, Mari. Iporãiterei la pene pópe mopu'ã, pero sa'i la ñane tiempo. Porandu paha. Mba'ére reñepy'amongetáramo ne esperanza porãite nekyre'ỹvéta reparticipa hag̃ua pe campaña especial oikótavape noviembre-pe? Mba'érepa? Porandu paha, Emilio. Ciertoite la jajepy'amongetávo ko'ã jahecháva pe video pegua ñañembopy'arory porque jahecha que mba'eichaitépa oĩ ñandéve g̃uarã esperanza tenonderãme, ñane familia, umi okeva'ekue opa opa jeýta porque umíva la ñanembokyre'ỹva ha jajapose opa mba'e ikatu hag̃uáicha jahupyty ko bendición Jehová opreparáva hína. Upévare ñande ko noviembre-pe og̃uahẽvo ko mes kóvape ñañeha'ã jaiporu porã ñane tiempo ha ñamokyre'ỹmi tapichakuérape ñañe'ẽ chupe esperanza ñande jarekóvare ha ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra avei oikuaa mba'érepa ñañemoag̃ui Jehováre ha mba'épa jajapova'erã jahupyty hag̃ua la Jehová opreparáva tenonderãme. Péicha, excelente. Aguyje enterovévape iporãiterei ha oñekumplíta ñande pópe la Lucas 6:45 he'íva. Ñañe'ẽta umi mba'e jarekóva ñane korasõpe ko noviembre-pe. Ha iporãite la ñañe'ẽrõ la ñane esperanza-gui, que la gente ojapo lája oñe'ẽ la iproblemakuéraguinte. Toho porãite ñandéve che hermano-kuéra. Muy bien, gracias Humberto. Iporãiterei de parte, gracias a los hermanos por su comentario, ¿no? Ya hace con video, ¿no? Iporãiterei. Muy bien. Ya está entonces pe estudio bíblico de congregación peguarã, ya está el hermano Fabián Caballero, por favor. Muy bien, hermano cuera, ñaime enterovete ha invitado, ya disfrutado con estudio, ahora invita entero ikatu hag̃uáicha comenta ikatumiháicha. Ñañepyrũta ko ñande estudio, ñaanalizáta ko'ág̃a pe segundo subtítulo Reñepyrũ rejeprostitui he'i. Ko'ápe ñañepyrũta jahecha mba'éichapa oñepyrũ va'ekue pe Jehová pueblo ojeprostitui en sentido espiritual. Ha jahecháta upéi tenonde otove mba'épa ikatu ñaaprende chugui. Ñañepyrũ hag̃ua, jaleéta párrafo del 8 al 10 ha ñane hermano Ismael Rivero omoñe'ẽta ñandéve. Pe lívro de Ezequiel Jehová oipuru ehémploramo peteĩ prostitúta ohechauka hag̃ua mba'éichapa ha'e oñeñandu vai ipuévlo otraisiona haguére chupe. Ñandejára espíritu rupive Ezequiel oskrivi mokõi párte la Bíbliape ohechaukáva mba'éichapa Jehová oñeñandu ipuévlo ohekovai ha omoakãratĩ haguére chupe. Mba'érepa oiméne okompara ra'e chupekuéra umi prostitúta rehe? Ñambohovái hag̃ua upe porandu ñanemandu'ava'erã peteĩ mba'e iñimportántevare ikatu hag̃uáicha Ñandejára oacepta ñande adorasión ha upévare ñañeha'ã kuri ko lívro ñañe'ẽma kuri ko lívro capítulo 5-pe. Pe léi de Israélpe Jehová he'i, Chéve añoite cheadora va'erã ha ndereguerekói va'erã ótro dios, pórke che, Jehová nde Jára, aipota chéve añoiténte cheadora. Tiémpo rire omyesakã porã jey upéva he'ívo, Animo'ãke peñesũ ótro dios renondépe, pórke enterovénte oikuaa hína che, Jehová, aipotaha chéve añoiténte pecheadora. Che hína peteĩ Dios oipotáva chupe añoiténte ojeadora. Péicha pevénte Jehová omyesakã porãta upe mba'e oipotáva ndaikatúi jaadora Jehovápe ha'e oipotaháicha ndajadoráitaramo chupe añoiténte. Ñande ñantende porã hag̃ua ko mba'e ikatu ñakompara peteĩ matrimóniore. Pe ména ha pe tembireko ningo oreko derécho oha'arõvo chupe añoite oñeme'ẽ algúna kósa. Por ehémplo, chupe añoiténte ohayhu va'erã ha ndoroikói va'erã rrelasión sexuál ótrondi, síno hendive añoiténte, pórke ndojapóiramo upéicha, ikatu iselóso ha oñandu oñetraisiona hague chupe. Péicha avei Jehová oñeñandu va'ekue ipuévlo otraisionárõ guare chupe ha oadora umi dios fálsope. Hi'arive ha'ekuéra opromete va'ekue oadorataha chupe añoite. Ha Ezequiel kapítulo 16-pe ikatu jahecha mba'eichaitépa Jehová oñeñandu vai oikórõ guare upéva. De micrófonos, hermano. Gracias. Bueno, párrafo 8 aldea oporandu. Parte A. Mba'épa Jehová ojerure oacepta hag̃ua ñane adoración? Virginio Sosa, por favor. Sí, jahecha eterei por ejemplo. Perdón, Virginio, oĩ peteĩ interferencia, algo ndaikatúi ñahendu ne comentario. Emag̃uimiemi nde micrófono por las dudas. Ko'ág̃a. Ahí está, perfecto. Sí, Jehová omyesakã porãiterei va'ekue umi israelita-kuérape, justamente jahasáma pe capítulo 5-pe jaaverigua kuri mba'éichapa adoración-pa he'írõ guare chupekuéra chéve añoite che adora va'erã ha ndapeguerekói va'erã ótro dios, porque Che Jehová, nde Jára, aipota chéve añoiténte che adora. Péa pe léi ome'ẽvo Jehová umi israelitakuérape ohechauka porãiterei de ke mba'eichagua adorasiónpa ha'e oasepta realmente. Solamente ñande jaadora va'erã chupe añoiténte. De ningún sentido, por ejemplo, ndoaseptamo'ãi ñande jaguereko otra adoración otra parte ndaha'éiva Jehová. Upeichaite. Gracias, Virginio, del comentario. Muy bien. Ko'ág̃a jahechamivéta lo siguiente. Jaleemína primeramente ikatúramo Hebreos capítulo 13 versículo 4. Mávapa ikatu omoñe'ẽ? Ángela, por favor. Enterovéva orrespeta va'erã pe matrimónio, ha ména ha tembireko, ni mba'éicha ndovaléi omoakãratĩ, pórke Ñandejára okondenáta umi heko vaívape ha umi oporomoakãratĩvape. Eso, excelente, muy bien. Jareko en cuenta ko texto, oñekomenta al principio, pe parte B porandu he'i, Mba'éichapa Jehová oñeñandu ñañentremetéramo pe religión fálsare? Emoĩ peteĩ ejemplo. Hermano Jorge. Bueno, según se leyó en Hebreos 13:4, es una comparación lógica la del matrimonio, porque es una, el matrimonio es una entidad que habilita a un hombre y a una mujer a tener intimidad, expresión de afectos íntimas, algo que solamente queda allí, en ese matrimonio. Y cuando alguno de los dos muestra interés romántico, sexual, como dice allí el párrafo, por una persona que no es su cónyuge, obviamente eso va a generar mucho malestar en la otra persona, ¿no? Y esto ilustra muy bien lo que pasa cuando alguien que está realmente dedicado a Jehová, donde uno pone la vida al servicio de Jehová y solo a Él, de pronto cae en la idolatría. Bueno, eso hace que Jehová, como un cónyuge traicionado, se sienta muy mal, ¿no? Es un ejemplo que pone acá el Papa. Claro, upeichaite. Muy bien explicado, Jorge, muchas gracias. Mirta. Ko párrafo he'i, Pe ména ha tembireko ningo oreko derécho oha'arõvo chupe añóinte ome'ẽ alguna cosa. Es decir, hay un derecho, hay un pacto que se hizo entre el esposo y la esposa. Y cuando ese pacto se rompe, por supuesto que la parte que perjudicada sufre muchísimo, sufre su sentimiento, su psicología, su fuerza, porque la otra parte que tenía que amarlo y respetarlo, porque ella tiene el derecho o él tiene el derecho a que se le haga, lo rompe. Por eso Jehová, cuando tiene la nación de Israel, la considera su esposa, y su esposa le es infiel. Por eso nos damos cuenta del dolor que tiene Jehová cuando ve a su pueblo infiel. Eso, exactamente. Jesús. Claro, el tiempo y palabra, porque a veces no entendéis quizás la traición espiritual, pero sí la traición de un matrimonio. Por eso a Jehová justamente o de una manera tan clara y específica que todos podían darse cuenta cuál era la traición y el dolor que le causaron a él. Upeichaite, Jesús, muy bien. Upévare jahecháta ko'ág̃a mba'éichapa pe capítulo 16-pe ojexplica Jehová mba'éichapa oñeñandu. Jaleemína pe párrafo 11. Ezequiel capítulo 16-pe jatopa pe historia ipukuvéva oĩva pe lívrope. Añetehápe upéva hína peteĩva umi profecía ipukuvéva Jehová he'i va'ekue pe Escritura Hebréape. Jehová oipuru pe siuda de Jerusalén orrepresenta hag̃ua pe nasión de Judá kompletoite otraisiona va'ekue chupe. Ha'e omombe'u peteĩ istória itristetereíva ha ivaíva, ohechaukáva mba'éichapa Jerusalén oñepyrũ va'ekue ha upéi otraisiona Jehovápe. Jerusalén ningo iñepyrũme ha'e va'ekue peteĩ mitãkuña'i ojeheja rei va'ekue, iky'apa ha avave noñangarekóiva hese. Ituakuéra ningo cananeo va'ekue ha oadora umi dios fálsope. Ha añetehápe David ojagarra mboyve upe siuda, hetaiterei tiémpore oĩ va'ekue peteĩ trívu cananea poguýpe. Jehová ombyasyeterei upe mitãkuña'íme, omopotĩ chupe ha oñangareko hese. Tiémpo rire ko kuñáme ha'e oguereko hembirekóramo. Añetehápe ningo umi israelita ohóva oiko Jerusalénpe orekóma va'ekue peteĩ kompromíso Jehovándi. Upe kompromísope ha'ekuéra oike va'ekue ijeheguieténte yma Moisés tiémpope. Upéi Jerusaléngui oiko pe nasión kapitál ha Jehová ovendesi chupe, ome'ẽ chupe heta mba'e repy ha omoporã. Ojapoháicha peteĩ ména irríko ha ipoderósova ome'ẽva hembirekópe heta rregálo iporãva. Porandu párrafo 11. Mba'épa omombe'u Jehová oñe'ẽvo Jerusalén rehe ha mba'éichapa oñepyrũ va'ekue ko siuda? Según el capítulo 16 de Ezequiel, mba'épa omombe'u Jehová oñe'ẽvo Jerusalén rehe ha mba'éichapa oñepyrũ va'ekue ko siuda? Rafael. Ha pe ko párrafo oexplika ja que Jerusalén ningo oñepyrũme ha'e va'ekue peteĩ mitãkuña'i ojeheja rei va'ekue iky'apa ha avave noñangarekóiva hese he'i. Ha upévare ituakuéra ningo cananeo va'ekue ha oadora upe dios falso-pe. Ha he'i avei ke añetehápe David ojagarra mboyve upe siuda hetaiterei tiémpore oĩ va'ekue peteĩ trívu cananea poguýpe. Ha Jehová ombyasyeterei upe mitãkuña'ípe ha omopotĩ chupe ha oñangareko hese. Upeichaite, excelente, Rafael. Gracias mante. Mba'eve ikatu jajuhu ko relato-pe. Mba'e otro detalle. Ismael. Ha por ejemplo upe 16, 6-pe ohechauka porã mba'éichapa Jehová he'i ha mokã guare he'i rohecha mba'éichapa ndepy'apami nde ruguypa he'i chupe ajépa. Ha upéi ahárõ ahárõ asegi ha'e oja'éra ogueraha chupe otĩ ha ombojahu chupe he'i ikatu hag̃uáicha ipotĩ ohóvo pe mitãkuña'i he'i ha Ha péicha ere umi Israelguápe, he'i Ezequiélpe, ikatu hag̃uáicha oikuaa mba'eichaitépa ohayhu ha okuida hesekuéra. Upeichaite, excelente, Ismael. Ramón Velázquez, por favor. Upe ilustrasión ojapo va'ekue Jehová mba'eichaitépa ha'e omorrasona umi israelitaguápe, pórke ha'e ha'ekuéra oĩ va'ekue ovandonádo he'i ñúme ha iky'a hína huguýpe he'i ha mave nomopotỹi ni juky nombohaséi hese. Entonces Jehová ojagarra omopotĩ mbaite ogueraha chupe omongakuaa ha oñangareko porãiterei hese ha okakuaa rie omenda hese, pórke ha'e oñangareko porãiterei ou la pe mitã okakuaa vove omendáma Jehová. Exactamente, upeichaite. Jesús. Importante ko ejemplo porque ndaipóri obligación. Porque Ñandejára dejó a criterio de ellos la decisión de que si lo adoraban o no. Por acá dice genuinte. ¿Eh? Entonces, o ilustrar, por ejemplo, un matrimonio omendá. No se obliga a ninguno. Cada uno por el amor. Pero usted dice que después de llenar de riqueza, de toda la droga, hermosura, la cuñada, otro parecido. Entonces no vale también. Por eso la ilustración está muy bien apropiada de acuerdo a la situación que surgió. Upeichaite, muy bien. Así que jahecha mba'eichaitépa Jehová imba'eporã va'ekue Jerusaléndi, okomparado ko mitãre oñangareko hese okakuaa ha ha'ete peteĩ tembireko orresivía heta regalo porã he'i. Ajépa. Jahechamiéta mba'éichapa osegi kóa ko situación, párrafo 12-pe. Emañamína mba'épa oiko upe rire. Jehová he'i, Péro reñepyrũ rejerovia ndejehe neporã haguére ha rejekuaa rupi opa rupi reñepyrũ rejeprostitui. Ha mba'eve'ỹrõguáicha rejeprostitui enterove ohasávandi ha reñentrega oimeraẽvape. Salomón tiémpope, Jehová ovendesi ha ome'ẽ heta mba'erepy Jerusalénpe. Upévare oiko chugui pe siuda iporãvéva ha iñimportantevéva oĩ va'ekue yma ko múndope. Péro mbeguekatúpe pe adorasión fálsa oñepyrũ oike Jerusalénpe. Salomón ome'ẽségui gústo umi hembirekokuéra extranhérape, omongy'a va'ekue Jerusalén umi dios fálsope. Ha unos kuánto rréi ogoverna va'ekue ha'e rire ojapo heta mba'e ivaietereíva, ha péicha omongy'a pe nasión kompletoite pe adorasión fálsape. Mba'éichapa Jehová oñeñandu ha'ekuéra otraisionárõ guare chupe ha ojeprostitui? Ha'e he'i, Umíva ndoikói va'erã kuri ha araka'eve ndojapói va'erã kuri. Péro ipuévlo rrevélde katu ojapo hetaiterei mba'e ivaíva. Porandu párrafo 2 he'i, Mba'éichapa pe adoración falsa oñepyrũ oike Jerusalénpe? Gladys Sosa, por favor. Sí, Salomón tiémpope Jehová ovendesi ha ome'ẽ heta mba'erepy Jerusalénpe. Péro mbeguekatúpe pe adorasión fálsa oñepyrũ oike Jerusalénpe. Ñanemandu'a va'erã ke Salomón oreko heta hembireko. Ajépa? Ha ome'ẽségui gusto umi hembirekokuéra extranhéra ha omongy'a ha péicha omongy'a kompletoite. Gracias Gladys por el comentario. Eh, Carlos Infran. Pe entonces jahecha que mbeguekatúpe ha una vez que oreko peteĩ plenitud espiritual o peteĩ bendición extrema de Jehová Dios, oñepyrũ hague ojeaparta hikuái, ndaha'éi una cosa violenta, sino que jahecha mba'éichapa que ko'ã rey opensa kuri hikuái iñimportanteveha la adoración púragui ha la orekóva hikuái iñimportanteveha inclusive la Jehová Diosgui. Entonces, mba'éichapa pe'ã ja ikatu ñande ko este tiempo o ikatu avei kuri ja ñamaña hese. Quizás jareko peteĩ cambio de circunstancias ha ñapensa que la ley de Jehová ndaha'evéima la iñimportanteva ñande vida-pe. Ha upéva peteĩ ruina ikatu ogueru ñandéve, tanto ñandéve como persona, ñane amigokuérape ha ikatu la congregación entero. Upévare jahecha mba'éichapa Jehová upe rire oñeñandu ko'ã héntere, después de haberle dado todo, jahecha mba'éichapa omboyke hikuái pe adoración verdadera ha Jehová onohẽ chuguikuéra la iprotección ha la ibendición. Upeichaite, excelente. Muy bien. Ha mba'éicha oñeñandu Jehová ohechávo ko'ã situación? Ana Maldonado, por favor. Oichakaháicha ñande ko'ápe oñeñandu vai, otraicionaron chupe oñeñandu Jehová he'iháicha Primera de Reyes 11:8-pe oñemoĩ ojapo sacrificio umi dioses falso-pe. Ha jahechakuaa upéva que Jehová okondena ipyaite guive peichaguápe. Upeichaite, excelente. Muy bien, jahecha mba'éichapa ojeexpresa pe Ezequiel 16, 16-pe. Ñanota pe sentimiento orekóva Jehová. Mba'e he'i upépe Jehová? Anita y Fran? Gracias, Fabián. Bueno, upépe jahecha que Jehová he'i umi mba'e mba'e umi mba'e ndoikói va'erã kuri ha araka'eve ndojejapói va'erã kuri. Ñandejára oadverti chupekuéra, péro ha'ekuéra osegi ojapo ko mba'e vai. Upeichaite, jahechakuaa la isentimiento allá, porque es como si uno dice, ¿cómo pudo haber pasado esto? Esto no tuvo que haber pasado nunca. Lamentándose, ajépa. Pero bueno, jahechamiéta párrafo 13-pe, mba'e situación peẽpa og̃uahẽ hikuái. Párrafo 13. Epensamína mba'éichapa oiméne omokorasõ rasy Jehovápe ombojeguaru chupe omombe'úrõ guare ko'ã mba'e vai ojapóva ipuévlo ha'e oiporavo va'ekue. Ejagarra avei nde memby kuimba'e ha nde membykuñakuéra reguereko va'ekue chehegui ha resakrifika idiokuéra ra'angápe. Nderehasáima piko la rrája rejeprotitiúvo rejapo jey hag̃ua ko'ã mba'e? Rejuka che ra'ykuérape ha rehapy tatápe reofresévo chupekuéra sakrifísioramo. Umi mba'e vaiete ojapo va'ekue umi hénte Jerusalénpe ohechauka porã mba'eichaitépa Satanás iñaña. Ha'e ningo ovy'aiterei ombotavýramo Jehová puévlope ojapo hag̃ua opaichagua mba'e ky'a oporombojeguarúva. Péro Jehová ohecha entéro mba'e oikóva ha ikatu omyatyrõ jey entéro mba'e Satanás ombyai va'ekue, ha katuete ojapóta hustísia. Muy bien, párrafo, párrafo 13 he'i, Mba'e ivaietévapa ojapo raka'e Ñandejára puévlo Jerusalénpe? Jacinto? Bueno, ápe ja Ápe jahecha hajépa mba'éichapa he'i Jehová, epensamína mba'eichaitépa oiméne hajépa omokorasy chupe ha ombojeguaru chupe umi omombe'úrõ guare ko'ã mba'e vai ojejapo va'ekue ipuévlo hajépa ha'e oiporavo va'ekuépe. Por ehémplo, ajépa umi imemby rejagarra avei ne memby kuimba'e ha ne memby kuñakuéra reguereko va'ekue chehegui, he'i chupe, resantifika idioskuéra ra'angápe. Ha he'i avei nde nderehasáima piko hína la raya, ajépa, rejeprostituívo, rejapo jey hag̃ua ko'ã mba'e. Así que jahecha ajépa oĩ oke persona avei oofresévo ifamilia, ajépa, de dios falso-pe pe ifamilia rekove. Así que algo ivaietereíva ojapo va'ekue hikuái avei. Upeichaite Jacinto, jahecha mba'e púnto peẽpa og̃uahẽ ha mba'éicha oñeñandu Satanás ohechávo Jehová puévlo ojapo ko'ã mba'e. Hermano Irrito. Claro, ha ápe jahecha mba'éichapa ha'e iñañaiterei ajépa, porque ovy'a ha'e ohechávo mba'éichapa oguereko hína Jehová puévlope en este, en este aspecto, ajépa oreko ipópe chupekuéra, oreko haguéicha umi israelítare. Upévare he'i ha'e ke ovy'aiterei ombohasa asýramo Jehová puévlope. Ha péva ikatu oiko avei ñanderehe ñande jajedekuidáramo. A veces jajedekuida ha tal vez ja'e ñande que bueno, che ndajapomo'ãi péva, pero tal vez japarticipa alguna cosa ojapóva ko'ã mba'e ko múndope. Ajépa entonces upéva ohechuka ñandéve que ja'áramo ko'ã trámpape mba'eichaitépa ñamokorasõ rasy hína Jehovápe avei. Upeichaite, che hermano. Job 34, 24 jaleéta. Karen, por favor. Sí. Ñandejára notekotevẽi oiko oporandu ni oaverigua mba'eve ohundi hag̃ua umi ipoderosovévape, ni omoĩ hag̃ua ótro hendaguépe. Muy bien, muchas gracias. Mba'épa ñanembo'e ko texto? Mba'ére oincitado ko'ã ko párrafope? Irene, por favor. Y como vimos, ¿no? Lo cruel, lo perverso que es Satanás, ¿no? Cómo habrá disfrutado al ver al pueblo de Dios cometer semejantes atrocidades, ¿no? Con niños, con niñas. Pero dice, Jehová ve todo, como decía recién el texto, y va a reparar todas las peores desgracias que ha causado el diablo, devolviéndole la vida a estos niños inocentes que han sido sacrificados a dioses falsos. Eso, excelente. Muchas gracias por el comentario. Humberto. Ha péa ke responsabilidad avei omoĩa ñande ári túaicha, sýicha, porque jarahárõ kóa ko'ã situación oikóva hína ñane tiémpope, ñañepy'amongeta avei la responsabilidad omoĩa ñande tuakuéra ári, mba'éichapa jakria hína la ñande ra'ýpe o la ñande rajýpe, con metas espirituales, jaestudiápa, jadedikápa chupekuéra hora, ñaacostumbrápa chupekuéra oparticipa, oprogresávo espiritualmente. Upéi tuicha rie, por supuesto, ha'ekuéra oiporavóta, pero ñande mba'e punto peve jajeforsa pono jasacrificáti umi religión gua'u rapykuéri porque jaikuaa upéi oikeha Satanás pópe hína. Upeichaite. Gracias, Humberto avei. Bien. Último párrafo jajapóta sin lectura. Gracias, Ismael, porque ñane tiempo ya ñande mboapuráma. Párrafo 14 oporandu. Mávapa umi mokõi Jerusalén hermana Jehová oñe'ẽ hague iñehémplope? Ha mávapa la iñañavéva umi mbohapy apytégui? Arnaldo. Gracias, angirũ. Sí, ha ohechauka porã ñande ko párrafo ajépa que mba'éichapa Jehová en este caso ajépa oñe'ẽ he'i ha oipuru peteĩ ejemplo, peteĩ familia, he'i que Jerusalén hermana mayor ha'e hague Samaria, ha'e ningo ha'e va'ekue avei prostituta Jerusalén mboyve, he'i Ñandejára he'i Jerusalén orekoha avei otra hermana, ha'éva Sodoma ha imandu'a hese porque ko ciudad oñehundíva oñehundiva'ekue oñemomba'eguasu rupi ha ojapo rupi hetaiterei mba'e ky'a. Upeichaite, excelente. Gracias, mante Arnaldo. Ha ko'ã apytégui ma la hembiapo vaivéva. Máximo. Claro, Jehová quiso destacar que la maldad de Jerusalén era peor que la de su hermana Samaria, e incluso que la de su hermano, de su hermana Sodoma, perdón. Excelente, Máximo, muy bien. Hermanos, muchísimas gracias por sus comentarios. Los animamos a seguir preparándose de la misma manera. Semana oúva jaseguíta ñahesa'ỹijo kóa ko ejemplos jahecháta mba'épa ñaaprende chugui. Muy bien, gracias Fabián, acá por hija. Gracias a todos los hermanos por su excelente comentario, su excelente preparación. Y por ahí. Así que, ko'ápe entonces, jahechákuri pe primer momento, primer tema pe, y jakuida ñane herencia porãitére. Bueno, ápe ohechuka ñandéve kuri mba'érepa iñimportante cada uno jareko ko responsabilidad jakuidávo pe herencia Jehová ome'ẽva ñandéve ñamomba'eguasu hag̃ua chupe añoite. Ajépa? Ha upéi kuri pe jaikóke cristiano teéicha jahecha avei kuri pe video ha ajépa ñanemohasẽva mba'éichapa ñaimesetereíma pe mundo pyahúpe. Ha avei che hermanokuéra péa odepende cada uno ñandehegui ñaime hag̃ua pe mundo pyahúpe ha mba'érepa ko'ág̃ama jajepreparava'erã ikatu hag̃uáicha jaike pe mundo pyahúpe. Ha avei ko último jahecha pe estudio del libro-pe avei mba'éichapa Jehovápe omokorasõ ha ajépa umi omomba'eguasúva umi ta'anga ha Satanás ojediverti ohechávo mba'éichapa oity hína ko'ã tiémpope ñane hermanokuérape lamentablemente avei ajépa. Muy bien, che hermanokuéra, la semana oúvape jaguereko avei hína jeýma Jehová ohechauka iñaranduha odividi lája pe yvy. Así que jahecháta hína péva ko parte mba'éichapa iñimportante ha mba'érepa avei ikatu ñande ñantende péva ko punto. Ha upéi pe jaiko cristiano teéiche pe avei jahecháta roagradece Jehovápe pene porã haguére. Jahecháta avei hína upéva peteĩ video mba'éichapa oagradece pe tembiguái iñarandúva de confianza pe donación cada uno jajapóvare hína jepe jahasa situación ijetu'úva hína ko'ã tiempo. Así que excelente ha japreparáma ñane korasõ ñane semana oúvape g̃uarã. Jareko algunos anuncios, ñande jaikuaa que semana oúva el 2 de noviembre oñepyrũ hína la visita del superintendente de circuito ñane hermano Ariel ha Melissa Morandeira ha ñañepyrũ hína el 2, ajépa que sería el martes que viene jaguereko la reunión, las 19:30 horas. Martes, 19:30 horas, entonces ñañepyrũta hína pe reunión. Ha avei che hermanokuéra pe campaña, algo oñemenciona kuri pe tema jahecha va'ekue ñane hermano Humberto, oreko va'ekue iparte, pe campaña ñañepyrũva hína a partir del 1 de noviembre, o sea que el lunes ñañepyrũ hína péva ko campaña ha ikatu hag̃uáicha avei enterovéva jareko ha jahecha pe video avei kuri mba'éichapa ikatu jajapo ko presentación oĩramo persona oñatende porãva ñanderehe. Avei, queridos hermanos, oanuncia avei kuri ñane hermano Humberto, enterovéva jareko pe invitación jajapo hag̃ua pe precursorado auxiliar de 30 a 50 horas. Ñande jareko ko'ág̃a, bueno, la visita del superintendente ha avei ko campaña rupive ko mépe ikatu jajapo 30 horas. Así que enterovéva ikatu ajapo, che hermano, peime invitado ikatu hag̃uáicha jajapo. Muy bien, ha upéi ñanemandu'a avei que bueno pe visita del superintendente domingo oúva jaguerekóta hína sin lectura ñemañaha, así que ñaĩ entero invitado ikatu hag̃uáicha avei jaime upépe, ajépa. Upévare, queridos hermanos, entonces ñanemandu'a que la semana oúva jareko tiene semana especial ha ikatu jaapoya todos los arreglos ojejapóva hína congregación-pe jaapoya hag̃ua ñane superintendente de circuito. Muy bien, ñamohu'ã hag̃ua ñande aty ko arapegua entonces poinvita ikatúramo japurahéi hag̃ua ñande purahéi ryru número 34. Upépe he'i, Che ajedecidi che fieltaha ndéve, ipyendáva hína Salmo 26-pe, ha upéi ñane hermano Emilio presentado omohu'ãta ñandéve ñembo'épe. rehayhúvape. Ñembo'e Jehovápe. Ore Ru Jehová, nde reiméva yvágape, ndéve añoite toñemomba'eguasu nde réra jehechahécha ko purahéi rupive, porque nde añoite ha'e ore apohare ha ndéve roadorase nde reipotaháicha Jehová. Upévare nde rojerure Jehová siempre rejapoháicha voi orekonvida nde ore rayhu rupive ikatu hag̃uáicha ore py'aite guive roñeha'ãmbaite. Avei roime porãse nde ykére Jehová, ore korasõ mbyteite guive rome'ẽse ndéve nde remereséva. Upévare ko'ã reunión péicha rorekóva hína de día, ohechauka oréve mba'eichaitépa Jehová nde jepy'apy orereko, eme'ẽ ore lo mejor, eme'ẽ ore esperanza, eme'ẽ ore consuelo, porque ko'ẽrõitéma opáta ko'ã mba'evaieta orembohasa asýva, porque pe enemigo ko'ag̃aite peve omba'apo mbarete ani hag̃ua oñeme'ẽ ndéve pe nde emereséva. Sin embargo, ko yvy tuichakuére entéro nderayhúva ohechauka añetehápe Jehová nde añoite emereseha oñemomba'eguasu nde réra. Rojerure nde como congregación Jehová oime hag̃ua entéro romba'apo mbarete hag̃ua ikatu hag̃uáicha individualmente avei rojapo ore parte, porque nde orekuaa cada uno-pe ha reikuaa cada circunstancia de cada hermano, ha upéva rojerure nde reipytyvõ cada uno-pe ikatu hag̃uáicha imbarete ijeroviápe ha ikatu hag̃uáicha rosegi adelante og̃uahẽ meve hu'ãme ko mundo vaiete rohasáva ha oúvo pe mundo pyahu ikatúta ro'e gracias Jehová porque oreñe'ẽrendu rupi ndéve roiko ko'ág̃a ko mundo pyahúpe. Péicha avei rojerure pe tembiguái jeroviaha prudente-pe, ha'ekuéra ikatu hag̃uáicha avei ome'ẽ ore ko alimento espiritual ko oraitépe, ikatu hag̃uáicha orepytyvõ ha ikatu hag̃uáicha ani orekangýtei, porque ko mundo roikuaa que cada día oñeha'ã pono hag̃ua ojeservi ndéve Jehová la manera correcta. Upévare Jehová orepytyvõkena oremombarete rojeroviápe ha ko oúva semana tras semana ikatu hag̃uáicha rojapo pe ndéve nembopy'arorýva ha ojapo hag̃uáicha avei pe nde Reino rupive rovy'a hag̃ua para siempre. Ojerure embohasa rei hag̃ua rojayhápe Jehová, siempre rojavy porque ore imperfecto rojavy mante, pero roipuruse pe nde Ra'y réra porãite, Jesucristo, ha'e oúva pe ikatu hag̃uáicha orejogua ha roime porã hag̃ua ne renondépe. Upévare pe Rey coronáva hína yvágape, heraitépe ro'e ndéve taupéicha, Jehová. Muy bien, gracias Emilio por la increíble oración. Gracias a todos los hermanos por su excelente preparación en la reunión. Muy bueno. Gracias, Rito. Gracias, Rito. Qué por ahí bien fresquito. Marcelito, excelente Marcelito. Los temas, muy bien los temas. Lindo tema, Marce. Marcelito, fuerza. Bueno, Marcelo. Bien. Todo muy lindo. Hola. Kelly, muy lindo comentario también. Bien, todo muy Kelly. lindo. Vale, Kelly. Guapa, Kelly.